Jej bar juon alen ilo iien in Alele epād ioon mejatoto ñan an bōktok bwebwenato ko peḷaakin Ṃajeḷ in, āinwōt ami jeḷā kab āinwōt ami kōn loe. Im karoñ kōjwōj kaki ikijjien men in aorōk ko ak men ko ṇa etaer jorrāān im rej pād ioon kajjojo aelōñ ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Ilo iien in jej kaṃṃoolol bwe epād ippād ioon mejatoto in juon iaan ri bwebwenato ro ej ṃōttad ipeḷaakin Ṃajeḷ in im itok jān aelōñ in Arṇo. Im āinwōt ami reiṃaantak im lo wōt ijin ej ri bwebwenato eo in kiiō im enaaj bōktok jet iaan bwebwenato ko jān aelōñ in Arṇo im karoñ kōjwōj ilo tōre in program in ej pād ioon mejatoto. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im roñjaki bwebwenato kein wōj jān aelōñ in Arṇo, inaaj kwaḷọk kadkadin ri bwebwenato in epād ippād kiiō. Koṃij reiṃaantak wōt im loe. Mister Pelewa Ḷōmjaruj, āt eo juon me ekkā roñjake im jeḷā kake bwe ej bōtḷa, epād ioon mejatoto in kiiō āinwōt ami reiṃaantak im loe. Bōtḷa enaaj bōktok ñan kōj elōñ iaan bwebwenato ko wōj me ekōn jab poolol ad wōj roñjaki, ṃwilaḷier kab depakpakier im aorōkier ilo jibboñin rainin ak ilo iien in. Ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōkini kōn jet iaan bwebwenato kein, ikōṇaan kwaḷọk kadkadin ñan kōjwōj kab ro rej roñjake im lale ioon mejatoto in. Mister Pelewa Ḷōmjaruj, ḷotak ilo July 11 raan in iiō ṇe 1920 ilo aelōñ in Arṇo. Oran iiō eo an rainin ej 64 rūttoun. Im jeḷāḷọkjeṇ eo an ear bōk ilo mission school ko wōj kab bar jet jikuuḷ in Japan ijoke eḷaptata ear kanooj kōmaat an maroñ im joḷọk iien ko an im jitdaṃe rūtto ro ad kōn jeḷā ko ad. Jikuuḷ eo in me ej watōke bwe eutiej im eaorōk ilo mour eo an kōn jeḷā kadkadin laḷ in ad kab men ko kōbwebweien. Āinwōt ke ekar juon ri jitdaṃ ippān rūtto ro wōj. Im ilo jerbal, ta jerbal ko ekar kōṃṃani, ekwe elōñ jerbal ko wōj, āinwōt ad jeḷā ke eḷaññe ej ṃōj jitdaṃ ilo ṃantin Ṃajeḷ kab jeḷā ko ad, jejeḷā jekjek, melea otemjej rej pād ippād, jejeḷā ekkal, joñan eṃ otemjej rej pād ippād, jejeḷā jerbal in kallib, rarō, kuni mar ko bwe ren jab waḷọk kajoor ko aer, ebar pād ippād, meto, lañ, jidaakin iju, bōkā, aolep men ko wōj me rej kōpooj jeḷā eo ad, jej kōjatdikdik bwe rej pād ippān kōnke ekar jitdaṃi im kōpooji bwe ej watōki raorōk, ej men ko ṃweien laḷ in ad. Rainin ej 64 iiō, ekar bar jerbal ippān Education Department im juon iaan rikaki ro ilo Public Elementary School, Outer Island, im katakin ajri ro nejid ikijjien jeḷā ko ad. Jej kaṃṃoolol kiiō ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk bwe epād ippād ioon mejatoto in āinwōt ami reiṃaantak im loe. Kiiō ṃokta jān ad wōj wōnṃaanḷọk im kajjitōkini kōn jet bwebwenato ko, ikōṇaan leḷọk mejatoto in ñan e ñe ewōr jeṇ ekōṇaan karoñ kōjwōj ro rej roñjake kab loe ioon mejatoto in. Lewōj iien in, Mister Pelewa Ḷōmjaruj. Koṃṃool, Kaniki Amram, ak eṃṃanḷọk jān ña make inaaj likūt ilo būruō, ij ba Kaniki Amram Ḷōkaṃ. Āinwōt ilo aō kileḷọk. Eḷap aō ṃōṇōṇō kōnke ibar jelṃae rein rej pād ilo Alele. Im iṃōṇōṇō in bōk kuṇaō bwe in maroñ in kwaḷọk ṃanit ko ad ak bwebwenato ko ad. Innām eḷap aō kautiej ro dien utiej ilo Alele in. Barāinwōt aolepen ro rej jerbal ilo Alele in. Innām ipojak bwe in maroñ in wōnṃaanḷọk ilo kajjitōk ko raar itok eō jān In ej kajjitōk ippād ikijjien bwebwenato ko ad ilo kajjojo aelōñ ko ad. Koṃṃool wōt Mister Balewa Ḷōmjaruj. Ejejjet kiiō bwe in kajjioñ kajjitōkin eok jet kajjitōk ko āinwōt ke kōjro pād ioon mejatoto in kiiō. Im ebuul ro rej roñjake kab lale arro eṃṃakūt ioon mejatoto in kōn jet iaan bwebwenato ko jej watōk bwe renaaj kōppelpel jān eok jān aelōñ in Arṇo. Eto wōt adwōj roñjake ilo peḷaakin Ṃajeḷ in kōn juon ṇa eo ebuñbuñ. Jej jab jeḷā epād ia. Kwōmaroñ ke jouj im tipdiki bwebwenato in ak karoñ kōjwōj ak kaalikkar ia in ṇa neññer ej pād ie ipeḷaakin Ṃajeḷ in. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool. Inaaj kajjioñ wōnṃaanḷọk joñan wōt aō maroñ. Inaaj jino bwebwenato in aō im kwaḷọk ijo ṇa in epād ie. Bwebwenato in ej jādik jān aelōñ eo ad juon, aelōñ in Aelōñḷapḷap. Ijoke ijo, āne eo ej pād ie ilo Oja. Āne eo Oja. Ilo Oja in, ear wōr ruo rūtto rej pād ilo Oja in. Im ear wōr ruo nejiro ḷaddik. Ḷaddik rein, jemāer ear katakin er jān ke raar jino iddik ṃaanḷọk ñan ke rej eṃṃan ded. Ear katak er eọñōd. Ijoke eọñōd eo ear katak er, eọñōd ṇe me rej ba Ḷōbbōnmoor. Erro kar katak ṃaanḷọk im etal, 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 etal im ḷak baj lukkuun keke aerro jeḷā. Juon raan, jemāerro eba, ekwe rainin, kōmiro ej makeḷọk iamiro eọñōd. Āinwōt ikar katake kōmiro. Ijoke, eḷaññe kōmiro naaj eọñōd, ekwe ña ij kalliṃuri kōmiro bwe kōmiro en jab ḷoomto jān āne, ak kōmiro en jab kajjimālele, bwe men in kajjimālele ej wōr tokjān. Ke eṃōj aer jemāerro kōnnaanḷọk erro, er jeḷā im bōk wa eo aerro. Kein erro jerak im jabdik. Ij jab lukkuun meḷeḷe bwe ij jañin pād ilo Aelōñḷapḷap. A ij kōnnaan āinwōt aō kar roñjake ilo bwebwenato. Ij jab jeḷā ke rej ba jabdik, Oja epād ia, iōñ ke a irōk ke. Kein erro kọkkọjeik im etọọlọk. Etal, etal, etal im ḷak tōre rej jab meto. Ḷadik eo erūtto eṃōḷọk naan eo me jemāerro ekar ba. Ke ekar ba koṃro en jab kajjimālele bwe kajjimālele eṃool. Kein ḷadik eo erūtto eba, ie kōto ko me rekar ba jen jab ḷoomto bwe jenaaj jorrāān. Etke rej jab waḷọk bwe kōjjel en kāre ṃōṃaan? Bwe kōjro en lale wa āinwarro ej ripen ke. Kein ḷadik eo edik eba, jeiki, kwōn jab ḷeiō naan ko aer jemārro bwe kōjro naaj jerata. Ejjab ṃool men kein, ij ḷadik eo erūtto in. Kein erro diak im tarrōkeañ. Ejja bar naan in wōt. A ie kōj in meto ko jikin, etke rej jab waḷọk bwe kōjjel en kāre ṃōṃaan? Kein ḷadik eo jatōn ebar lo ie. Jeiki, kwōn jab kwaḷọk men kein bwe kōjro naaj lo leen. Ej ṃōj wōt naan in, a ḷadik eo edik ba, a etak juon kōdọ irōk. Ḷak jerọk kake epool iōñ. Kiin erro ṃōkaj im diak im kōttōpar āne. Erro kōttōpar āne tak, āne ṃōk, āne tak, āne tak. Erro epaak ṃaan baal, a ebuñḷọk añin kōdọ eo. Ke ej buñḷọk, ebuñḷọk im ejab dik, a ebuñḷọk im eoḷọk ni. Tōpojḷā eo aerro im peọne im ejjeḷọk bōrran. Kiin ejjeḷọk men erro maroñ kōṃṃane. A erro peḷọk. Kiin ke erro jorrāān im peḷọk, ḷadik eo edik ej jiroñ ḷadik eo jatin, jāān. Ej ba, ta eo ikar ba wōj ñan eok? Ta ko jinedro im jemedro rekar ba ñan kōjro? Kiin ke kōjro iioon in jorrāān, kōjro naaj et. Kiin ḷadik eo erūtto, ejjeḷọk men eṇ emaroñ kōṃṃane. Ak ejeḷā wōt ke en jañ im būroṃōj im eñeñin jinen im jemān. Erro peḷọk raan eo. Raan eo, raan eo, raan eo, raan eo, boñōn eo. Boñōn eo, boñōn eo, boñōn eo, raan eo. Raan eo, raan eo, raan eo, boñōn eo. Ḷak likwōnḷọk boñōn eo, epaak wōt bwe en raan. Ejako kūtu eo. A ejjeḷọk wōt. Kiin ḷeo edik aitōke ḷeo erūtto, kwōj ita? Bwe in ita ke inaaj mijak oñ ippān jinedro im jemedro. Kwōn jab oñ bwe kar kōṇaan eo aṃ ṇe, bwe kōjro en pād ilo jerata. Kiin ḷadik eo edik eba, ekwe ejjeḷọk men kōjro maroñ kōṃṃane. A jibwe jebwe ṇe juon aṃ, a letok jebwe ṇe juon aō, bwe kōjro añōṇōṇ. Kiin erro añōṇōṇ raan eo. Ejjeḷọk āne erro ej loe. A bajjek in wōt añōṇōṇ im pukot mour. Añōṇōṇ im etal, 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 emarok. Kiin boñōn eo. Boñōn eo, boñōn eo im etal, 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 ejooraan tak. Ejjañin tak aḷ. A jino meram im rear. Kiin ḷadik eo erūtto eḷak reiṃaanḷọk ilo juon men ej mouj ioon lọjet. Eba, jatū. Ḷadik eo edik eba, ta eṇ? Kwōn baj lale ṃōk ta eo iṃaan ej mouj. Ke ejjañin baj lukkuun raan bwe en alikkar ta e. Eba, ekwe, kōjro jab kijer lale. Bwe kōjro jab bwinbwin ṇa iṃaan, ak kōjro kajjioñ añōṇōṇ wōt im kōttōparḷọk men ṇe kwōj ba. Erro añōṇōṇ wōt im etal. Etal, etal, etal. Ḷadik eo erūtto ebar ba, jatū, kwōn lale ṃōk ḷōmṇak elukkuun epaak men in. Ḷadik eo jatōn eḷak lale, eoḷe bok men ṇe. Ekwe, kōjro baj añōṇōṇ lale ṃōk bok rot ṇe. Ta ṇe, etke bok a ejjeḷọk kāān? Eṃōj, erro añōṇōṇ im etal. Kiin ebweḷọk jidik a erro pād. Kōnke erro lo bok eo. Erro añōṇōṇ im etal, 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 etal. Enaaj tōñin jida ko aeo aerro. Jen ba ippāer jitin bok eo. Ak ewaḷọk juon eṃṃaan ioon bok eo. Juon eṃṃaan kijoñjoñ im aetok. Kiin ke ej jutak lōñtak ioon bok eo, erreilọk im lo aeo aerro. Kiin ḷadik eo erūtto ejañ im eñin jinen im jemān. Kiin ḷadik eo edik eba, jeiki, kwōn jab jañ. Bwe ealikkar ke unin arro jerata kwe. Kwōn jab pokake men ko me jinerro im jemerro rekar ba ñan kōjro. Kiin ḷeo eo wanmetoḷọk, kōttōparḷọk wa eo. Etal, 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 men tutu neen ilo jet. Elaṃōj metoḷọk eñ wa eo. Ta oñi? Ejjeḷọk kwe rūruñ en jidik joñan aerro lōḷñọñ. Ebar uraṃōtḷọk wōt. Ta oñi? Ie ḷadik eo edik, euwaak. Wa oñi. Ejiboluul, āindein bar naan jiboluul. Ejjab. Ebar uraṃtōkḷọk wōt. Ta oñi? Ḷadik eo edik ebar uwaak. Ḷadik eo erūtto eban uwaak joñan kure eo an. Ojeḷā oñi. Ebar jiboluul. Kōṃṃakūtkūt bōran enana. Euraṃtōkḷọk in wōt kepaakḷọk wa eo bwe en kwōje wa eo. Ta oñi? Armej oñi. O. Iọkwe kōmiro. Kepaak āne eo an amiro. Kiin erro añōnein itak im kōṃōtaak wa eo. Ke ej ṃōtaak wa eo, ej lemetokḷọk pāān im kūkki wa im kotake im jake ānitak ṇa ioon bok eo. Ema ekwe, kōmiro joḷọk jān ia? Ekwe, kōmro kar eñwōd ilikin Wōja im peḷọk. Ña etan kōmro kar peḷọk? Ekwe, eḷaññe jilu boñ im jilu raan in amro pād ilo meto. Kōmiro kwōle ke? Ekwe, men eo eḷap ippaṃro ke kōmro kwōle im maro. Ekwe, kōmiro kōttar ijin bwe ij bōktok tea kaṇ amiro. Erọọl im etal jān erro. Etal, etal im ḷak ṃokta ḷọk jān wa eo, ejako. Eṃoñan ilo bok eo. Ej baj maḷan jidik a ejāde. Eḷak jāde, ej inektok juon waini. Waini eo eṃōj an dibōji. Ak bōlen rūttan wōt ilowaan ruuṃ in. Ke ebaj dipen ḷọk, doon ṇa ioon aeran im kobweake im bōktok. Ejjañin rupe. Bōktok, bōktok, bōktok im doon ṇa itōrerein, ba ekwe tea eo amiro eo. Kiin ej kajjioñ ḷak kotak im doon ṇa ioon erre eo, eban. Eba ekwe meḷeḷein kōjjel ej rupe im kanne lowaan wa ṇe im eoon petak ṇe. Rupe waini eo, im erro idaak dān eo. Im kajjidikdik im kanne lowaan wa eo. Kanne im etal etal im ḷak booḷ, kanne ioon erre eo. Etal etal etal, ejab maat waini eo. Joñan an baj ḷap waini eo. Eba ekwe, kōmiro bar rọọl im jepḷaak bwe epojak tea kaṇe amiro. Kiin erjel bok wa eo. Bōk meto ḷọk im doon ṇa ilo jet. Im erro añōnein im etal, ejjeḷọk kūto ñe en jiddik, ejjañin wōr kūto. Erro añōnein raan eo. Raan eo, raan eo, raan eo, boñōn eo. Boñōn eo, boñōn eo, boñōn eo, boñōn eo, raan eo. Raan eo, raan eo, raan eo im ḷak rej wōt doorḷọk aḷ ilo jet. Ak ḷadik eo me ebar rūtto, ereiṃaanḷọk im lo juon ej marok ṃaan, juon marok ej waḷọk iṃaan wa eo. Eba jatū, ña e, kwōn baj lale ṃōk ta e iṃaan wa ṇe, etke āinwōt naat ta e āne ke? Ejja naan wōt ak ḷadik eo edik, ekwe kwōjab kijirin, bōnbōn ṇa iṃaan. Ak kōjro bar kajjioñ kapin wōt jidik. Erro añḷọk, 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 añḷọk. Ebaj lukkuun ḷap an alikkar. Eba iwōj jatū kwōn lale ṃōk ta e. Ḷadik eo edik eḷak reilọk. Bōb. Juon bōb ej eọñ ioḷapen lọmeto. Wūnin juon wōt bōb. Ej eọñ lōñtak. Eṃōj. Erro añḷọk turtle in bōb eo ḷọk. Bwe āinwōt erro jaad uwōta. Aḷ im ḷak kajjien, erro añtak. Erro ḷak añtak, erro bane nemetañal eo. Bōb eo eṃōj an uwōt aolep raan. Wāween bōb eo, juon wōt depdep. A juon ra juon kain bōb. Juon ra juon kain bōb. Juon ra juon kain bōb. Aolep bōb ko ilo Ṃajeḷ in me jekar jeḷāiki, rej pād ilo bōb eo. Ak kiiō bōb eo ej wūd juon, ej wūd ruo, a ej leḷọk eoḷōpān, a ej pu, a ej ṃak. Joñan an aolep ṃoot raan. Erro ba eoḷe, jeraaṃṃan ñan kōjro. Ej aer ḷadik eo erūtto in. Eba ekwe añtak bwijro kepaaktak bōb in. Erro añtak, añtak, añtak im ḷak dāpin bōb eo. Ekālōñḷọk ḷadik eo edik im lukwōj raan bōb eo. Ra eo jittoḷọk. Eba ekwe uwetok jeid bwe kōjro wōdwōd bajjek. Kiin ḷadik eo erūtto, ḷeo me ekar kajjimālele. Eḷap im wanlōñḷọk ilo jieb eo. Eḷap im ḷak jieb eo ijo ej wōdwōd ie eo. Ak ḷadik eo edik ekwe, ej pād wōt ilo ra eo ilaḷ im wōdwōd. Erro wōdwōd bajjek im ṃōṃōṇōṇō ke ak ke ejako aerro kwōle. Bwe ewōr kijeerro waini ak ewōr aerro bōb. Ak epoḷōmān bwe aolep kain bōb. Erro wōdwōd bajjek im etal raan eo, raan eo, raan eo im ḷak kalọk aḷ. Ḷak lale ej ọrur. Ak ejeroñ. Kiin ḷadik eo erūtto iaerro eba, jatū, etke ta in, etke bwe remote etoon bwe nana tok lōñ im ewōr men enaaj kọkkure kōjro ṇa in. Ba ekwe kōjro ej pād wōt. Eḷak wōr ba juon men im bar kajjimālele bwe unin arro jorrāān. Jān aṃ kar jab pokake jān erro im jemāerro. Erro jab bar pād wōt bar ejeroñ im ejọrur. Ear ḷak tōrkake kōdọ eo, epool. Joñan an baj lukkuun kilmeej lañ. Ejjañin ḷọk juon awa ej jijet lañ. Ejeroñ, ejọrur, ej wōt, ejjeḷọk. Kōta joñan an nijet. Erro jab lo doon ṇa raan bōb eo. Kiin ḷadik eo erūtto, ebar lōḷñañ. Ejjab itok lōñin an ṃōñā im bwebwenato ippān ḷadik eo jatū bwe ebōk wōt kūr eo ṃaan. Erro ekar wōt im etal, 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 erro kar eñtaan ṃaanḷọk im etal, etal, etal im ḷak lukkuunḷọk boñ eo. Erro ej lo an dojittak eo, elojittak. Kiin ḷadik eo erūtto eba, jatū, kwōn lale ṃōk ta eo ej dojittak ije eo elojittak. Ḷadik eo eḷak reitoḷọk. Bwe eñe kōmro je kunta. Ejjab kwaḷọk an ba, a ej ba ibūruon. Kwōj ba an eo kōmro jako ie. A eddo ej ettōr ṃokta, ṃokta, ṃokta im ḷak epaake erro, elaṃōttak. Ekōttan maad in kijō. Juon mijin kwaad in lọmeto. Kūm, erro kūmṃoḷọk. Euraaktak wōt. Ekōttan maad in kijō. Ejjeḷọk jān erro ej ba. Mijin kwaad eo, ruo ñi laḷ, a juon lōñ. Kooḷan bōran 6 wōt wūd in kooḷ. Joñan an baj kaamijak. Euraaktak wōt. Ḷadik eo erūtto jañ wōt. Joñan ñe ḷadik eo edik ej ba kwōn jab jañ, ak kwōn kate eok. Ekar jab tōmak. Joñan an baj ḷap an lōḷñañ. Ekōttan maad in kijō. Kiin ḷadik eo edik, euwaak. Kwōn jab kan kōmro. Bwe en kab waṃ eṇ. Ej bōluul mijin kwaad eo im lukkuun kepaaktak erro. Ekōttan maad in kijō. Kwōn jab kan kōmro. Bwe en kab nejiṃ kōmro. Ej kab ṇa tōre eo, ej bōluul eo im aṃ lewōj in. Eḷak aṃ lewōj in, ej kab tōre eo erro mijak ḷọk jān eō. Ke baj jilu wōt ñe juon lōñ ak ruo laḷ. Kiin ej kab lukkuun kepaaktak erro bwe en kanerro. Ekōtnmaad in kijeek. Kwōn jab kan kōmro bwe en kab ñi im kūkūr eo. O, naji kōmiro. Ij bōk kōmiro bwe en naji. Kōmiro eo itok jān ea? Kiin eṃṃan aerro ḷōmṇak. Ekwe, kōmro itok jān Wōja. Kōmiro kar ita? Kōmro kar eọñōd im peḷọk. Ekwe, ij bōk kōmiro bwe en naji eṃool, jatū ḷeo jeik. Ak kōmiro pād ilo bwebwein Tadjel im oror. Bwe ña ij joḷọk jilkintok ḷeo jeimiro bwe en itōnḷọk kōmiro ñan ijo kōmiro kar peḷọk jāni, likin Wōja. Ijoke wāween, eḷaññe inaaj mootḷọk, ak kōmiro naaj lo an jarom im joruur im ñūñūr, ekwe lale kōmiro kar mijak. Bwe jeimiro eṇ ej waḷọk in bōk kōmiro. Kiin eṃṃan aerro pād. Ejako ke erro kar lōḷñọñ. Ak erọọl im etal. Etal, etal, etal im ḷōṃaj, meḷan, ejoruur, a ejarom, a ekilmeej lañ, a edbukbuk turi lañ, ke jaerro ej pukottok erro. Juon raj. Wātok, wātok, wātok im ḷak bōbwe eo. Ej epaakḷọk wa eo waerro ke ijemjak, a ettuḷọk men eo iuṃwin wa eo. Im moon ṃaanḷọk jejjet wa eo ṇa ijin ioon ālikin leplep. Ioon lōñtak. Booḷ lōñtak im etal, etal, etal im ḷak mootḷọk lōñ, erro kāāl im uwe ioon wa eo. Ejentok men eo jān ioon, jān bōbwe eo. Im ḷak kar dibukbuk im etal, ej kōttōpar ḷọk likin Wōja. Etal, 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 etal im ḷak itaakḷọk likin Wōja. Erro ba ekwe, kōttar bwe kōmro ej etal in bōktok kūkūr eo ñe jinedjel bwe kwōn bōke. Erro to iāne ḷọk im ḷak ṇa eṇ, ṇa in ej pād ilikin Wōja. Ijoke, ij jab kanooj meḷeḷe bwe ña ij jañin pād likin Wōja. A ituia ilikin Wōja. Bōlen enaaj alikkar tokālik ñe, enaaj alikkar ñe jenaaj etal im loe. A ri aelōñ eṇ remaroñ meḷeḷeake. Erro to iāne ḷọk im kūbwiji im bōkmetoḷọk. Bōkmetoḷọk, bōkmetoḷọk im leḷọk ñan lōñ in raj eo. Ebōke im etaleake. Kiiō unin aerro mour kūkūr eo. Men eo kar kōṃṃan iaḷ in aerro jọọr kūkūr eo. Ñe ileḷḷap eo jineerro, eta leḷḷap in libjin meto. Koṃṃool wōt Pālewa Ḷōmjaroj kōn bwebwenato eo jej kab roñjake juon kōttan im ekadikḷọk an kabwilōñlōñ eo im elōñ point ko raorōk raar itok ilowaan ikijjien jepokake ak ḷadik ro kab iaḷ in jọọr eo aerro ekar jarjar im waḷọk ilo naan in ñūr eṇ me ilikin Wōja. Eḷap wōt an program in kaṃṃoolol eok kōn bwebwenato eṃṃanṃan in. Ak kiiō jero naaj wōnṃaanḷọk wōt ñan an program in kajjitōkin eok ikijjien lijin ulir eo me jej roñ kake. Kwōmaroñ ke jouj im wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki ilo iien in? Koṃṃool, Kaniki. Iṃōṇōṇō in wōnṃaanḷọk joñan wōt aō maroñ. Ak ikōṇaan kajjitōk ippān jabdewōt ro ilo tūtūr in Ṃajeḷ in bwe eḷaññe ewōr iien inaaj reḷọk ie ak pirtoto ie, ikōṇaan bwe ren kobatok ippa ilo kakkobaba bwe en maroñ in jiṃwe ekkar ñan program in an Alele rainin. Ñe jej ḷoore ṃaantak. Ba ekwe, leḷḷap in Lejinolōd ej lio jinen Ḷakidid. Bwebwenato in ekar waḷọk ṃokta ilo bar kōtian aelōñ ko ilo Ṃajeḷ in. Ak ekar bar waḷọk ilo Arṇo. Ewōr jet ro ṃoktaḷọk jān er raar kwaḷọke. Ijoke ewōr kar jejjojo likjab ko ie. A ikar itok bwe ña in kakkobaba bwe en bar iiō im pād ilo juon jiṃwe. Bwe en waḷọk, en maroñ in waḷọk unin kōttōpar eo ad kōn jorien kaṇ, kakōḷḷe kaṇ āinwōt ilo ad jeḷā. Ekwe leḷḷap in Lejinolōd ej jinen Ḷakidid. Ej ijo ej pād ie, ej jokwe ilo Wūlūr. Juon wāto ej pād ilo Arṇo, a ej pād ilo Ṃalel. Etan ijin Wūlūr. Ijo erro ḷeo nejin ej pād ie. Kein ke erro ej pād ijin, ijin erro ej pād ie wāto in ejjeḷọk ṃōñā. Ej juon iaan wāto ko me eḷap aer ñūta. Ejjeḷọk mā. A ejjeḷọk bōb. Ewōr wōt ni bajjek. Kein ke erro jokwe ijin, jerbal eo aer ḷeo nejin, ḷein Ḷakidid, eọñōd tok kijeerro ek. Eḷak iien aerro ruj jibboñ, ebar aolep kakijentok, kapiner eọñōd. Ej kappok ekka ioon pedped im bōkitok bwe kijeerro. Etal im ḷak tōllọk kien eo an irooj ro ke aḷeḷ ej jabwilien iaran Ṃalel. Iaran āne eṇ ej pād ilo Ṃalel ta e. Emaat armej im aolep aḷeiki. Eọñōd e. Eḷak pool aḷe eo, a e ekar jab aolep eọñōd. Bwe kein juon eo ḷōmṇak ej jiktok ippān. Epād wōt ijeṇ jikier ro jinen. Eḷak reitakḷọk, eṃōj an pool ke eo, ḷajabwil eo. Kein ekōjjaade wōt wāween aer eọñōd e. Erro ej kapool im letakḷọk ioon bok eṇ, takḷọk im etal, etal im ḷak ioon bok eṇ, erro ej duduk ṇa ie. Ke ej dedeḷọk aer duduki, eoḷap kōttōparḷọk kijeek eo im rane pein ilo bweọ ko, raṇ ko. Rane, rane im ḷak ṃōj, ettōllikḷọk. Ej aolep kōjeḷtakḷọk pein ñan rear. Ilo aer bar ej ba, kallimlim. Kōjeḷtakḷọk bwe en kilmeej lañ. Eḷak kōjeḷtakḷọk ñan rear, ḷak tarkake kōdọ eo ebwe lañ. Kein eot. Kein jar eo ilo aḷe eo rekar pād ie im jutak ie im etal, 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 reban pād ie bwe repiọ. Rekar kate er im repiọ. A ejjañin pāāt bwe ren ṃan ke eo. Kein joñan piọ eo erro ej ko āne ḷọk im pād iien e. A ej kab buñto lañ im jijet. Ejeḷā ke erro ej maat jān ṃweo eo a eketakḷọk ḷakdid. Ke ej ketakḷọk, ej kōttōparḷọk ṃweo in ilo tuwe aḷe eo an irooj ro. Kein epeḷḷọk al eo an. Ḷakdid palpal tuaje, ikaniñiañ kaniñiañ o, ikarkeañ karkeañ o, Ikar jab ṃadde, aō kōḷḷā jab bwilbwil, wia juon meruo, jeṃṃwe nerre kōm, bōk kōn aō jinō kaniko. Ekkanniil eo an im ḷak booḷ, erọọl im atak toḷọk. A erro ej pād ṃōko im kōttar an ṃōṃan lañ im etal, etal, etal im ḷak. Ṃōṃan lañ ḷak wanmetokḷọk, ejako keo. Eṃōj an ko. Eḷak pād jet wōt. Kiin erro ej lo eta ṃan doon. Erro tariṇae im etal, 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 emej 100 ijeṇ, a emej 100 ijeṇ. Eṃōj āindeeo. Raan eo juon ej jab raan wōt. Ebar wōt im pād. Ak kwōn ba ekko, ebukwi toḷọk im jiroñḷọk jān eole. Kōmat ie kaṇe kijerro. Ke kōjro ej kwōle bajjek im. Kiin leḷḷap eo jinen. Nejin eole rej ba, a nejū kwōj bōk tok jān aik kaṇe etke im kwōle im tu aḷeṇ an irooj raṇ. Ekwe ejjab. Ij ṃōk bajjek eo jojo. Irōk tok. Ekwe eṃṃan bwe renaaj ṃan kōjro bwe aḷeṇ an irooj raṇ. Eba ea, baj ṃōñā wōt im. Kōmat ie kaṇe kijerro im ekōṃanṃan kiin. Raan eo juon ej jab raan wōt. Ebar pād im bar kōjjaade aerooj eañwōd. Ej ṃōj aerooj aḷe ke im letakḷọk im duduk ṇa ilo kōbwil. A ebar wanlikḷọk. Raṇ epen im wanlikḷọk im kōjeḷtakḷọk. Rekar pāne lañ im etal, etal, etal im ḷak kiiō bok in jibwe joñan an baj kilmeej. Eḷak doorōk lañ ejjeḷọk kōtaan wōt. Rekar jutak ilo aḷe eo im etal, etal, etal. Erro ej ko āne ḷọk im pād ṃōko. Kiin ebar ketakḷọk. Etal, etal im ḷak aḷe eo etuwe. Ebar peḷḷọk al eo. Ḷak didpālpāl tuaje, ikāniñiañ, kāniñiañ o, kārkeañ, kārkeañ o, ikar jab ṃadde, naō kōḷḷā jab bwilbwil, wia juon meruo, jeṃṃwe nerre kōm, bōk kōn aō jinō kaniko. Ekkanniil eo an im ḷak booḷ, ewātoḷọk. Katuḷọk ba jinō e, kōmat ie kaṇe. Jinen eba, ḷe iiō, iaan ṇe kwōj bōjrak im bōktok ke ṃool ke inne juon āli. Rainin juon āli. Ekwe ej juon im eañwōd jojo. Bajjek turin aḷe an irooj ro, a ij jab kōṃṃakūt aḷe. A irooj ḷak wanmetotak, ejako ekko. Eḷak pād jejjo wōt ilo aḷe eo. Ṇa aet irooj, tariṇae. Tariṇae doon im etal, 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 etal. Eḷak bwe jet wōt. Kiin jet iaer rej ba, etke jej baj ṃan wōt doon. A etke jej jab lale wōn ṇe iaad wōj, bwe en jejjet ad jibwe ṃane. A ekkar kein wāween ad wōj wōt ṃan doon. Ekwe, ein, ekwe jej waje, kiin jej lale, koṃij. Eṃōj. Raan eo juon, ebar pād im reitakḷọk, kōjjaade. Eḷak reiḷọk, iren lo aḷe eṇ. Ekōttōr aerooj niñniñitakḷọk ko im letakḷọk, letakḷọk im ḷak eoon bok eṇ, irooj duduk ṇa ijeṇ. A ebar wanlōñ, raṇ epen im kōjeḷtakḷọk. Ḷak jijet lañ im wāto, elōñḷọk jān, eṃōj ḷọk wōt ko jān raan ko ḷọk jet. Eṃōj. Ej jijet lañ ej pen nabōjḷọk im ketakḷọk. Ḷak didpālpāl tuaje, ikāniñiañ, kāniñiañ o, kārkeañ, kārkeañ o, ikar jab ṃadde, rej ba epode, erin wōt ṃaaj eṇ. Eto tan ad jibwe in wōt ṃane. Ak kōtḷọk bwe en kāto ketak ilo aḷe eo. Aō kōḷḷā jab bwilbwil, wia juon meruo, jeṃṃwe nerre kōm, bōk kōn aō jinō kaniko. Rej ba ej mej. Ekkanniil eo an im wātoḷọk. A eñak naan ke irooj ej pepe in wōt ṃane. Eṃōj. Jinen eba ioḷe. Ij ḷōmṇak aḷe eṇ ṇe kwōj tuwe. Ea, kwōn baj kōmat wōt. Bwe ejjeḷọk jabdewōt enaaj waḷọk ñan kōjro. Kōmat iiō ko kijer im ro ṃōṃōñā ke baj im likadidid im, oḷam, ekōṃanṃanaki. Pād im ḷak jibboñ tata. Eruj, im wanlikḷọk im jutak raidek kain jikin. Pād ie bajjek im kūkdikdik. Ak ema toḷọk ḷōṃaro wōj me rekar eọñwōd im ro bwe in mej. Eṃōj aer tōl doon im etal. Rej pukot ḷan ṃane. Reḷak etal, ejako ṃweo. Bōkḷọk im kajjitōk ippa leḷḷap eo jino, ekin eo. Ta eo ḷeo ṃwiin eo, ḷeo ḷakdid. Epād bajjek jekailik. Ej ita? Ejjeḷọk, ekar pād bajjek ṃwiin im eṃōj likūt jekailik. Kwōn ole uketok ḷein nejim bōk men ṃane, ejjeḷọk kōṇak ṃane āinwōt. Kein jān naan in ewañañ leḷḷap eo. Im diwōj im etal. Etal, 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 etal im jibwetok ḷeo nejin im jañti. Ejabōk jet im kōnnaanḷọk eṇ. A ejañti im etal, etal, etal im ḷak dedeḷọk an jañti, ej roñḷọk. Ḷeo, kwōj ba, kwaar men bwe kōjro en jako. Jar eṇ ṃweeṇ, rekar wōt ba in, ba kwōn etal, bwe ren ṃan eok. Eṃōj eba ekwe. Jinō e, ej ba ña e. Rọọl im etal im bōktok tūrin ṃade eo aō, itarak in ṃweeṇ, tu jablik. Erọọl leḷḷap, eba ḷak roñ tok. Erọọl leḷḷap eo, ṃōḷ im bōktok tūr eo. Tūr eo, juon tūr iṇọk. Juon tūr iṇọk ṃade ko an. Erọọl leḷḷap eo, ṃōḷ im bōktok. Eba ekwe ier ko. Ekwe. Juur eō ṃōṃkaj. Ekeḷọk ilowaan juon ḷwe, ḷwe eṇ ijeṇ. Ejuuri. Juun ṇa ilo aer ḷwe bwe ewōr juon ḷwe ijeṇ. Juuri im etal, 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 etal im ḷak ṃōj. Eba ekwe jinō e eṃōj. Ak pād wōt im kōttar eō ijin ilo ḷwe in. Atō eṇ eo im jijet jeṇe tu eṇ ej ḷwe ṇe. Bwe ña ij etal in tariṇae. Im eḷaññe imej, ekwe kwōban lotok aō jepḷaak. A eḷaññe imour, ekwe kwōnaaj bar lo aō jepḷaaktok ñan ijin. Eṃōj. Ejutak im ineek tūr eo an im etal. Wāween ḷọk, kōttōparḷọk jar eo ṃōk. Ej jar eo jān ṃaan eḷap ekōkkeilọk. Eba jeje ḷakdid. Ḷakdid pālpāl tuaje, ikāniñiañ kāniñiañ o, kārkeañ kārkeañ o, ikōrōjañ ṃadde, naō kaḷōjañ bwilbwil, wie juon meruo, jeṃṃwe derre kōm, eḷak kāniñiañ emej 100 ijo, ekārkeañ emej 100 ijo, ej wa imejāk iṇọk ko. Etal, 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 etal. Aolepe jar eo im jepeplọk. Raolep im mej. Kein, erọọl likḷọk im jiroñḷọk jinen eole. Jar ro rōti ṃan kōjro, raolep im jako. Kein, leḷḷap eo, eṇ ej jijet tūr rein ḷwe eṇ, rainin ña ij kōnnaan. Ḷeo nejin, eṇ ej jutak eo eddeka eṇ, iien in wōt ḷwe turtle. Kūdid eṇ. Ejāmin jako. Kwōnaaj kade enaaj kālọk, kwōj ṃokta bar kāālōt im jokwe ej jaje. A leḷḷap e, ke ej pād ije, ej juon dekālaḷ. Eṇ rainin awa in epād ijeṇ. Ibar kōjepḷaaktok ṃaik in ñan Kaniki, ñe ewōr jabdewōt. Koṃṃool wōt, Mister Pālewa Ḷōmjaruj. Ekabwilōñlōñ wōt bwebwenato kein kwōj likjarki ioon mejatoto in ikijjien kiiō, ikijjien kar Lejin-Olōr. Ewōr jidik naan ikōṇaan kwaḷọk ñan jabdewōt ri-roñjake kab ri-bwebwenato ikijjien wōt ad wōj pād ioon mejatoto kōn bwebwenato kein. Innām men eo in ikōṇaan karoñ kōj bwe Lejin-Olōr ejjab juon wōt. Āinwōt ke ḷakdid ejjab bar juon wōt. Etao ejjab juon wōt. Im ekadik aorōk bwe jen bōki lukku kein im kọkkobaba ippān doon. Jej kaṃṃoolol eok kōn bwebwenato in eṃṃan wōt kōn kar lijino Lōr im ḷeo Nejin. Im ij tōmak bwe aolep ri-roñjake kab ri-alwōj eḷap aer eṃṃakūt kōn bwebwenato kein aṃ. Kiiō inaaj bar kajjitōkin eok ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ilo program in kiiō ioon mejatoto. Eḷaññe kwōmaroñ letok ak karoñ kōm wōj ikijjien ledeọeo eo iaelōñ eo rear me eḷap ilo bwebwenato me rej ṇa etan Lijakole. Lerooj Lijakole, kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt, Mister Balewa, im kōmeḷeḷeik kōj kake. Aet, eḷap aō ṃōṇōṇō in kajjioñ wōnṃaanḷọk lale ijo itōpare enaaj tōprak. Ijo ibane, ekwe jabdewōt remaroñ kakkobaba, raar bar kakkobaba. Ak eḷap aō kaṃṃoolol kōn iien in letok ñan eō. Ekwe, jarjar in bwe en kar waḷọk im rupe etan liin me ej make wōt deọ ilo aelōñ in mejān eō me rej ba Lijakole. Ekwe, ekar jarjar jān diwōjḷọk eo an Etao jān aelōñ in Mājro in. Ilo bwebwenato im ṃakūtkūt ko an Ḷetao ioon Mājro in, ewōr ilo bok kaṇe me ej katakin ajri raṇ aer. Pija in ṃakūtkūt ko an Etao, ko reddik im ko reḷḷap, ta ko kar kōṃṃani ioon Mājro, rej pād ilo bok rainin. Ak likjab eo in, kōnke diwōjḷọk eo an jān aelōñ in ñan mejān eō. Ekwe ejjeḷọk ilo bok. Im kakkobaba eo ikōṇaan bwe jen bōke kōmeḷeḷeiki ke ekar diwōjḷọk jān aelōñ in ñan ea, wa eo an ekar ṃweiuk ea. Ea eo ekar dibōjḷọk. Ke ekar jerak jān aelōñ in ekar dibōjḷọk ea. Ekwe, iṃōṇōṇō bwe in kōmeḷeḷeiki ijo ekar dibōjḷọk. Ke ekar roñjake ke aelōñ in enaaj kar tōl ṇa armej eṇ ṃane, ekar ko jān aelōñ in. Ijo ekar ko im jibadekḷọk ijo Lijakole ej pād ie. Ke baj ḷein Etao ejeḷā kajjien ta ko aolep men otemjej. Jekdọọn ñe ekar jab loi, a ejeḷā. Ekar jerak jān aelōñ in, im wa eo an ekar iọkḷọk aelōñ in mejān eō, ijoke ilo āne eo me ej pād tūrābwijmaroñ in mejān eō, Matoḷeṇ. Ke Etao ej jibadekḷọk Matoḷeṇ, un eo eḷap. Kōnke en pukotḷọk liṃṃan ṃōn in me rej ba Lijakole. Bwe en bōke bwe en kwaḷi bajjek niided ko an. Āinwōt ilo ad wōj jeḷā ilo ṃantin Ṃajeḷ. Ke ej itatok ioon Matoḷeṇ in, ej kajjitōkin lerooj in, Jakole, kwōj ijeḷā ke ikōṇe ḷōjabwil? Kein Lijakole ekar jab ṃōkaj an uwaak. Kōnke eḷak baj lale turin mejān Etao, ejjab joñan baj ḷōṃaje ro iien in. Ejjab joñan ḷōmṇak eo an ḷein rej ba ḷoñil. Kein ke ej uwaak Etao, ej niir etan. Ejjab uwaak kōn lōñ, ekar jab ba aet. Ej niir etan ḷọk eñ Etao. Jān an Etao lukkuun kōṇaan men in bwe en po ilo an ḷōmṇak. Eba ekwe ij ban kōṃṃane ḷōjabwil eo bwe en waḷọk iaḷḷapen āne in. Ije ej ekkar an waḷọk ḷōjabwil ie. Kein eoḷap ejaake juon me iṃaan Matoḷeṇ turilik. Iṃaan wōt ilo wāto in ri tōl e. Etan iṃweeṇ ekar ejaake me in ṇa ie Pukoj. Ejaake me eo im etal, etal, etal im ḷak dedeḷọk an ejaake. Ekōtọọr ke eo ḷōjabwil. Rekar kanne me eo im etal, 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 etal. Ibuul mejed. Bōlen ilo bwebwenato in ek jemaroñ in ba 10 bwilkōn ilo bwinbwinin ek, hectare. Kein ke ej boolm eo an, eajedik im etakeañ pepen lerooj eo, lerooj in me āinwōt ilo ad jeḷā ke juon lerooj eo eḷap an baj eṃṃan. Jakwōle, lale kein, kijeṃlo meeṇ. Ejjeḷọk ñe juon naan ekar kwaḷọk ñan jiddiik. Eḷak kōnnaanḷọk ñe ekar jab uwaak. A eroorḷọk jāne. Kein, eta eo ejjab eṃṃan an ḷōmṇak. Ewaḷọk juon mejatoto ippān ejjab kanooj eṃṃan. Eba enana wōt ke unin aō lukkuun jibadektok aelōñ in kōn lerooj ṃōṃan ṃōn e. Ak āinwōt ejjañin po ilo aō ḷōmṇak.